Baru kali ini saya melihat sungai penuh tanpa daratan. Akhirnya sampai di spot pertama. Dengan rasa penasaran yang sangat tinggi dan perjuangan untuk sampai ke sini, saya dan teman-teman langsung melemparkan umpan ke titik yang diyakini akan disambar ikan. Secara bergantian kami terus melempar untuk mendapatkan sambaran. Tiba-tiba, umpan milik saya mendapatkan sambaran. Hal ini sangat saya tunggu-tunggu dan kali ini bukan tuan rumah yang mengawalinya.